Čơđai New Free bơni abih bang met wa ayŏng adơi ƀuôn sang, tơlơi khăp ing, mơdah tơlơi yet lĕ ruă ruê dŏ ayŏng adơi kơmơi kơ tơlơi lŏn ala, laih dơ̆ng kơnuk kơna Yuan ñu bui ƀơ̆ng hăng lŏn čar Trung Quốc. Yua anŭn tơlơi tŭm klŭm, phrâo hrơi tơm brơi, jing lĕ lơ tơm brơi tơm dih rơgao dua hrơi anai. Anai lĕ jing lơ 12. Anŭn tơlơi anai ta ƀuh Yuan lĕ ñu hmâo mă ƀing mơnuih ñu iâu tŭ mơnơ̆ng Yuan hàng giả mơ̆ng Trung Quốc ba tuh lŏn čar Việt Nam. Hmâo lu wăt ƀing bánh kẹo ñu ih phương hướng ñu lĕ kiăng tuh lŏn čar Tây Nguyên ta mĭ lu. Ƀing xúc xích giả anai, laih dơ̆ng ƀing mlĕ, ƀing phao lu, ƀing phao kơsu anai dih anŭn. Mơ̆ng anŭn wăt djơ̆ kơ tơlơi phao sĭt mơ̆n. Yua anŭn tơlơi anai hiư̆m pă lĕ, mơ̆ng ƀơi biă ñu, mơ̆ng tơlơi ñu iâu pơkĕ mơ̆ng tỉnh Mường Nhé, kơ tơlơi xuất khẩu, kơ tơlơi mơit kơnăm mơ̆ng glai. Pơ tui hăng ƀuh Yuan ñu lĕ anŭn bảo vệ chặt chẽ an ninh. Laih dơ̆ng biên giới anai hiư̆m pă lĕ hàng hóa lăm sa hrơi anŭn 2 tấn, 3 tấn, tui lŏt pơ lŏn čar Việt Nam. Tui ƀuh anŭn anai. Rĕ ñu. Tơlơi anai tui hluai kơ ƀuh anŭn rất là đơn giản čun. Sĭt tơlơi đơn giản. Anai hĭn anŭn phung mă bruă ƀơi hải quan mơdah phung bộ đội ñu biên phòng anŭn ñu kiă kriê lăm tơlơi ia mơ̆ng biên giới anŭn. Anai hĭn ñu nhân dịp ñu pia anŭn Giáng sinh sắp tới anŭn čun pia. Tơlơi anai el tuh. Lu hàng hóa mơ̆ng Trung Quốc tih ba hrơi ñu pia anŭn bất cứ mơ̆ng hàng hóa nào. Ñu chuyển lăm dlê. Lĕ jih jang anŭn, ñu chót lọt anŭn ñu kơ yua dah ñu mâo sĕ si anŭn, đục lọt čun. Anai hĭn ih ƀuh, phung giao thông anai hĭn anŭn ăt mă prăk, plĕ prăk mơ̆n. Lĕ phung mă bruă prŏng ăt hối lộ ñu ƀai, ƀuh mơ̆n. Jih jang ta ƀuh prăk anŭn kơ anai mâo mâo prăk ôh. Sa ƀiă dua anŭn mâo mâo pô djă, čun pia anŭn tay trong tay ngoài anŭn. Pô mă bruă ƀơi anăp tơ pơtlôn ôh. Snăn tơlơi jih jang anăk Đêga drei anŭn tlih. Anŭn Đêga drei anŭn lĕ tơ anai dăt tơ anai anăk Đêga drei mâo phiăn ôh đuaĭ kơ tơlơi rơpia anŭn ti ƀuôn sang drei. Ƀuôn sang drei anŭn hlăm lơma tỉnh Tây Nguyên anŭn drei anŭn, hơdip kơ rơpia ngă hma, jih bruă ngă hma pla mơ̆ng kơtar. Pơ anai hĭn sĕ ngă đeh mrâo anai hĭn ti anai mă bruă Bình Dương Đồng Nai. Laih anŭn truh kơ đuaĭ ƀơi Thái Lan, ƀơi Phần Lan tui dih, sĭt yơh. Kơ yua dah rơnŭk anai drei ƀuh ñu mơthê laih. Snăn tơlơi kơ đuaĭ ngă, ngăn drăp ñu pia djăp mơnơ̆ng mơta mơnơ̆ng ƀơ̆ng huă mŭt kơ rơpia anŭn, phao đa anai dih lu mơnơ̆ng mơta tơlơi kơ tơlơi pia anai mơ̆ Giáng sinh tơnap anai anŭn mơ̆ng khăng Trung Quốc tih anŭn jing đa truh đa ƀu truh. Tơpơi truh anŭn anŭn sĕ si ñu pia anŭn đục lọt, ƀu truh ôh mơ̆ đục lọt. Kâo hơdơr thŭn 1983, kâo nao mă đa quỹ ti Đắk Nông Mil, Đắk Mil, Đắk Nông ti 71, 72. Pơ mơi anŭn ƀu mâo prăk čuôk ôh, phung cơ động. Mơi ƀu mâo mă ôh, ƀu mâo mă ôh, jing mơi kŭp tăp yơh. Sĕ huă kăn tŭk. Ƀing mơi Y Tong anai, Y Bảy anai, laih anŭn Y Tây anai. Ƀing mơi pă čô. Y Bảy anai anŭn Yuan mơ̆n, Y Tong Yuan mơ̆n. Y Tây anai anŭn, Đê, pô, kâo. Năm 93 mơi nao ti Đắk Nông, Đắk Mil, rơnŭk anŭn, Đắk Nông, Đắk Mil anai lŏn đưm kăp phô ñu pia. Sĕ hrơi anai anŭn mâo dua dih ƀuh sĕ ka ñu đuaĭ anai ƀơi Gia Nghĩa dih. Tơ hrơi tơ kơ mâo kơ dih wĭt. Rơnŭk anŭn. Drei nao lăn kua lăn Krông Kơnô, lăn kâo Srepok anai. Hlơi pô mâo prăk đục lọt, lăn ñu mă, ñu brơi mă, khai thác mă mlam hŏ. Hlơi pô mâo prăk ôh lui. Anŭn drei ƀuh lĕ đơn giản đôč. Anai hĭn. Kơ yua prăk, drei mâo prăk brơi ngă jih. Ih ƀuh mơ̆, tiền giả. Tiền mâo mâo tiền lŏ ta lĕ anŭn. Lĕ anŭn djăp mơnơ̆ng mơta công chức nhà nước sĕ si Lưu Bình Nhưỡng ta tĕk Lưu Bình Nhưỡng. Ñu lĕ thương binh anŭn giả, bằng cấp giả, tất cả giả, giả. Toàn là prăk soh. Snăn kơnuk kơna rơnŭk anai ñu mă bruă ñu ngă kơ prăk đôč, ñu lĕ anŭn phục vụ người dân. Phục vụ ñu pia anŭn bà con, ñu phục vụ làng xóm, xây dựng ñu pia dân giàu nước mạnh dŏ. Ñu xây dựng chính gia đình ñu pô. Anai hĭn phung mơ̆ prŏng anŭn anak ñu čô ñu anai hrăm nước ngoài dih, du học nước ngoài. Xa xỉ Yuan pia anŭn, xa xỉ ƀơ̆ng huă anai dih, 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 laih anŭn sang dŏ. Pơ ama ñu dŏ tơ anai. Ñu wĭt ta ñu hrăm tư tưởng arăng, ñu wĭt ta ñu áp dụng tư tưởng cộng sản Việt Nam. Laih anŭn ñu ƀuh lŏt rơnŭk ană ƀuôn sang, ñu lăng lŏn ană ƀuôn sang sĕ si anŭn, ti anŏ mâo mơ̆ ƀơi Yuan pia anŭn. Ñu đề ra ñu cưỡng chế, mă lŏn ñu sĭ doanh nghiệp anai, sĭ doanh nghiệp dih. Ñu bỏ túi riêng. Anŭn anai yua tơ anŭn met wa, ih ƀuh laih kơ tơlơi anai, tui hă anai lĕ bảo vệ chặt chẽ, pơ kơ tơlơi mơ̆ng anŭn wăt ƀing ñu iâu ƀing phao kơsu ih. Đa mơ̆n phát hiện wăt ñu iâu phao súng thật ñu iâu. Mơ̆ng Trung Quốc kơ pia anŭn anai lŏn čar pia anŭn. Tui ih ƀuh phương hướng kơ tơlơi chiến lược Trung Quốc kiăng ngă cộng sản anai hiư̆m pă lĕ, Việt Nam anai hiư̆m pă lĕ tui ih ƀuh. Mơ̆ng anai pơ anăp. Tui ta thâo lĕ dua ñu kẻ thù anai yơh. Samơ̆ ñu lĕ ƀu kiăng pơtuh phao yua yua kơ̆t lĕ anai lĕ tui hmâo súng giả mơ̆ ƀôdah mơ̆ng anŭn súng thật mơ̆. Mŭt tơma lŏn čar Việt Nam chuyển hàng ră anai. Kơ yua dah anai hĭn anŭn, sĕ si, tui si drei ƀuh ñu anŭn dŏ anŭn công an ñu pia anŭn, Ñu sĕ si ñu phá án anai dih anŭn. Đa anŭn mơ̆ nhóm mă lĕ đa anŭn sĕ si phao tuang anŭn mơ̆ng anŭn mơ̆ng Trung Quốc mơ̆ng pơrai. Hàng hóa mơ̆ng tơpia anŭn tăk mă hàng đa điện tử anai dih lĕ phao tuang mơ̆ng dih mơ̆ng. Ƀiădah phao tuang anŭn anăk Đêga drei anŭn drei ƀu thâo ôh, ƀiădah jơhŏm Yuan ñu thâo, ñu sĭ Yuan ñu ƀuh mă. Ñu mơ̆ băng nhóm, mă, băng nhóm anai băng nhóm dih, ƀiădah ñu sử dụng anai pia anŭn phao tuang anai dih, nah kơp ñu anai dih. Drei ƀuh ôh, ñu ƀiădah ñu ti Trung Quốc, ñu ti, ñu thâo mkra, ñu sĭ. Lĕ ih kăn ih blơi, đó là chuyện bình thường thời buổi bây giờ. Anai anŭn tơ anăk tơ tar Việt Nam anŭn. Thậm chí tơ tar Thái Lan anai, kơ ƀuh anŭn, tơ ñu pia anŭn chợ đêm anŭn. Sĭ phao drak, sĭ thŏng drak, sĭ đeh bui yơh lĕ. Chuyện bình thường. Ih blơi, blơi là quyền của ih. Arăng sĭ quyền của arăng. Ñu đe ñu tự do thơ anŭn. Anŭn. Anŭn či čang bruă anŭn, drei ƀu thâo krăl ôh, klei anŭn sĭ ñu jing, drei ƀu thâo krăl ôh, ƀiădah anŭn rất là nguy hiểm, nik nguy hiểm. Pô hơđeh mrô anai hĭn ñu ƀu thâo djă yua, anŭn blơi phao, blơi anŭn blơi djă hĕ. Pô ngă tăng pô. Anŭn pê sai anai dih, blơi anŭn djă thŏng jơ̆ng đao, djăp đe đe blơi đao ču băk nah kăng pô nao tŭ tŏ hĕ, anŭn mơ̆ lĕ ôh, klei anŭn. Tơlơi kơ ƀuh. Klei anŭn sĭ mĭ ma tơlơi sĭ pơm lĕ blơi blŏm gu sĭ yua jură. Arăng sĭ anŭn klei anŭn jing klei lĕ brơi mdjai drei. Brơi mơ̆ klei soh. Ƀiădah ƀu thâo drei blơi anŭn dih. Sĭ sĭ lĕ anŭn ƀôn pôi lĕ anŭn. Anai hĭn tơl đeh dăm dra anai, anŭn ia, anai hră pia ñu phat. Mă tơ gah bleh hra, bleh hra či sĭ. Bleh hra. Arăng pơm sĭ, arăng pơm lŭk drei, arăng pơm blơi mơ̆ klei soh, arăng pơm mơ̆ klei kơnap, drei ƀu thâo drei lĕ yơh. Snăn. Yua anŭn mĕt wa ih ƀuh leh kơ pih păng bruă tui, kơ anai anai ruă ruê kơ tơlơi Yuan ñu ngă, tơlơi tăng Yuan ñu pô mơ̆ ih. Tơlơi dŏ pơ Trung Quốc, leh dơ̆ng Trung Quốc mŭt tơma lŏn čar kơ ñu pô. Mơ̆ng anai pơ anăp ta ƀu thâo krăn ôh, tơ ñu, yua dah Trung Quốc anai lĕ hăng Việt Nam ƀu djơ̆ phrâo anai ôh, tơlơi pơ yeh, lĕ pơhil tăng tơ ñu. Samơ̆ či ƀuh đang mơ̆n yua hơget lĕ Trung Quốc ñu yap Việt Nam, ñu yua Bắc Kinh thứ hai. Hơnai dơ̆ng lĕ ñu ngă đường cao tốc mă mơ̆ng Mường Nhé, leh dơ̆ng mơ̆ng Trung Quốc truh Mường Nhé, Mường Nhé truh pơ anih Sài Gòn ƀôdah Hà Nội, tar truh pơ Tây Nguyên. Ñu anŭn ñu lĕ mơguah ñu ñum kơphê pơ Trung Quốc. Leh dơ̆ng, hir dơ̆ng ñu ñum kơphê pơ Hà Nội. Yua anŭn tơlơi anai ta ƀuh anai ñu mơ̆ng anai pơ anăp Cộng sản Việt Nam ñu ƀu hmâo tồn tại ôh kơ lŏn čar ñu pô, tơdah ñu ƀu hmâo kiă kriê. Tui ta phương hướng ta ƀuh ră anai lĕ, tui ñu mă anih ñu yua ƀu sĭt Tây Nguyên. Kah Đắk Nông. Ră anai lu leh khu vực anŭn lĕ ñu hmâo čoh luh prong leh dơ̆ng brơi mơnuih Trung Quốc đôč tui mă, tâo mơ̆n anŭn, kuăng mơ̆n anŭn. Leng mơnuih ană plơi pla ƀu tui mă ôh. Anŭn sĭt nik yua hơget lĕ, mơnuih ƀing cơ quan chức năng Cộng sản Việt Nam lĕ ƀu tui can thiệp ôh kơ bruă Trung Quốc wă wên lĕ. Tui kơ ƀuh anŭn ñu tuh lu tơhan yơh. Mơ̆ng anŭn ñu tuh đĭ, ƀuh anŭn kơ ƀing. Klei snăn sĕ si, ñu sĭ kơ Trung Quốc 99 năm. Msĕ si ñu sĭ tlâo pă nơ̆ng anŭn. Ñu sĭ lĕ khu vực ñu khoanh leh. Kơ Trung Quốc ƀuh leh, ñu pia anŭn khám phá leh, ñu mâo bô xít, ñu mâo các loại, ñu pia anŭn, tài nguyên môi trường ñu ƀuh leh. Leh anŭn arăng mâo trình độ cao, arăng mâo khả năng, arăng mâo anŭn dưi, arăng thâo khám phá, đa đất quý anai, đa đá quý anai, đa vàng, châu báu, đa anai dih, lu yơh. Sĭt ñu jao arăng lĕ arăng có quyền khai thác. Sĭt ñu dưi can thiệp. Klei anŭn bloh anŭn pô leh pô thiệt thòi. Chính anăk Đêga drei vùng Tây Nguyên drei thiệt thòi. Kơnuk kơna Cộng sản anai ñu ƀuh, hlăm vùng Tây Nguyên drei ñu pia màu mỡ Yuan pia. Anŭn yơh ñu blah mă, ñu pia blah wang, blah mă, sua mă, lŏn ala drei. Truh kơ anai sĭt ƀuh, ñu mâo ƀu thừa nhận ôh, ñu lĕ ƀuh mă. Drei là người bản địa, ñu pia drei anai mơnuih sĭt sĭt tuh lui Prăng, tuh lui Mi đôč. Snăn drei ƀuh anŭn tơdah anăk Đê drei mâo đấu tranh ôh, ƀuôn sang drei mâo đấu tranh ôh, klei anŭn. Ñu pia anŭn tài nguyên môi trường anŭn kyâo mtâo, leh anŭn bô xít các loại ñu pia vàng bạc či anai dih lăm lăn dih anŭn čih. Rồi tên drei ƀuh mâo. Ƀuh mă. Ñu đĕ ñu wĕ Hà Nội dih ñu. Anŭn ñu wĕ Hà Nội dih. Snăn klei anŭn drei ƀuh msĕ si mơ̆ng thê msĕ si ñu pia anŭn, Mi lơ Mi čang anŭn blah kơ Điện Biên Phủ anŭn Mi laĭ lơ. Mơi srăng tơnap anai mơi srăng blah ti Điện Biên Phủ, Điện Biên Phủ. Dŏ, ñu bluh blŭ ñu kơ lĕ, ñu lĕ čang blah ƀơi Điện Biên Phủ ƀiădah. Hlăm ti gơyut anai ñu čer pia anŭn ñu čưm đuaĭ. Ngăn drăp đa prăk mah anai ti đuaĭ. Anŭn. Lĕ truh hrơi jăm tah ñu, ñu lĕ ñu blah ñu mnah tơm 7 ngày 7 đêm ră lĕ. Lĕ anŭn ñu wĭt. Ƀuh mă. Snăn ñu Trung Quốc ngă mnêč kơ ñu anŭn, hăng ñu anŭn jing anŭn ñu pia thuê, ƀiădah hlăm anŭn ñu khai thác lu khoáng sản. Leh anŭn Việt Nam ăt ƀuh mơ̆ khoáng sản, ƀiădah anŭn ƀu đủ khả năng khai thác ôh. Ƀu đủ trình độ Yuan pia. Leh anŭn Trung Quốc, ñu sĭ Trung Quốc. Sĭt ngă, ti lăn Tây Nguyên drei anai mâo ƀơ̆t mơ̆, ti Hà Nội mâo mơ̆. Snăn drei ƀuh. Anŭn anăk Đêga drei anŭn tui lui msĕ si lĕ wĭt lăn ê thŏng anŭn. Thâo phi pho. Thâo kơnơ̆ng prăk mlan, thâo kơnơ̆ng prăk arăng brơi kơ ñu anŭn ksei pơ̆k ksei sang mdrŏng mă ñu đôč, ñu mâo thâo biết bao nhiêu ƀuôn sang Yuan pia ba kon anŭn, ƀun rin năp ñai. Ñu thâo ƀuh. Yơh leh. Yua anŭn mĕt wa ayŏng adơi ƀuôn sang ih hmư̆ laih tui ayŏng adơi kơmơi tơlơi čun kơ tơlơi yăl dliê ruă anai ta ƀuh anai kơ Trung Quốc anai lĕ lu ta ƀuh mơneč mơ̆ kĕ kơ ñu lĕ ñu mŭt tơma lŏn čar Việt Nam. Laih dơ̆ng amăng anŭn lĕ ƀu sĭt Tây Nguyên anai ƀu hmâo ană plơi tui či kiăng ôh yua ta khu khu ñu blơi laih. Hơget Trung Quốc ñu ngă mơ̆n ta ƀu thâo ôh, yua anŭn Trung Việt Nam mơ̆ng anai pơ anăp ñu sơnô lĕ mơ̆ng ƀơi ta ƀu thâo ôh kơ triă kơ tơlơi anai gián điệp mơ̆ng Việt Nam anai lĕ lu djăp anih. Thậm chí hyu blơi mơnơ̆ng mơnuă ană ƀuôn sang wơ̆t Trung Quốc mơ̆n. Laih dơ̆ng ngă thợ anai thợ adih Trung Quốc mơ̆n, ču thâo. Yua hơget lĕ Việt Nam ñu lĕ ƀu hmâo ču thâo lĕ kơ Trung Quốc sel. Anŭn mơ̆ng anai Jrai New Free bơni abih bang mĕt wa ƀuôn sang Jrai New Free hŏk mơak ih sem lăng tơlơi ruă ruê mơ̆ng mơnit mơ̆ng mơi mơđung lu hloh dơ̆ng. Bơni ta ƀăn ih rơbâo blai.